Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob cov uas hmov thiab tshua sawv daws. Zoo siab thov tos txais peb ib tsoom Hmoob txav rov qab los nrog peb sib cog soj qab taug mloog txog tej teeb meem txoj kev kub ntxhov txoj kev ua tsov rog hauv lub teb chaws Ukraine thiab lub teb chaws Lav Xias, saib ho muaj kev ncig qeb thiab kev sib tau sib tua ho zoo li cas. Yog li ntawd lub sij hawm no ces ib tsoom Hmoob nej ho soj qab taug mloog nrog rau peb Hmoob TV Online zaj xov xwm lub sij hawm no mus. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, kuv yuav coj peb los mus saib ib zaj xov xwm hais txog txoj kev sib ntaus sib tua nyob rau hauv lub teb chaws Ukraine thiab lub teb chaws Lav Xias. Mas raws li daim duab los yog lub video uas peb tab tom yuav los mus saib los yog peb tab tom pom nyob rau ntawm no, mas ib tsoom kwv tij phooj ywg Hmoob sawv daws, cheeb tsam chaw no yog nyob ze rau ntawm cheeb tsam chaw Bakhmut, nyob rau hauv lub nroog Bakhmut. Mas kwv tij sawv daws peb pom tau hais tias txoj kev sib ntaus sib tua los yog txoj kev ua tsov ua rog ntawm lub teb chaws Ukraine thiab lub teb chaws Lav Xias mas txaus ntshai tiag tiag li. Cov no yog ib cov qhov kawb los yog ib cov kwj uas cov tub rog Lav Xias lawv tuaj khawb es lawv khiav nkaum ua tsov ua rog. Ua li twb pheej hais rau peb sawv daws lawm hais tias teb chaws no mas do dus tsis muaj ib yam dab tsi los thaiv, pov roob los tsis muaj, ib tug ntoo los tsis muaj, do lug cia li no xwb. Ces lawv thiaj li yuav tsum tau khawb cov nyuag kwj es thaum muaj tsheb tuaj los yog muaj mos tswv yas tuaj ces yuav tsum tau nkaum nraim rau cov nyuag kwj no yus thiaj tsis raug mos tswv tua. Mas coj peb mus saib saib tub rog Lav Xias thiab tub rog Ukraine no sib ntaus sib tua li cas. Ces tib neeg ces yeej khiav dawb pes vog pem tej no, ntawm tej no ces lawv yeej taug tus kwj no mus mus los los. Ib pab los txog ntawm no ces muaj ib co yeej nyob ntawm tej no puv tag huv tib si, tub rog mas zaum pes lug ntawm tej no xwb os, ces lawv yeej zaum es sib ntaus sib tua. Peb pom tau tias nyob rau ntawm tej no ces qhov mos tswv thiab qhov foob pob mas yeej dub pes vog xwb. Cov uas peb pom nyob rau ntawm tej no dub vog dub vog no ces puav leej yog qhov phom, qhov mos tswv, qhov foob pob tag nrho xwb na kwv tij sawv daws. Ces tej no yeej yog muaj neeg nyob thiab ces lawv yeej los rho dav hlau tuaj mus tsuam thiab tuaj mus tua, thiab lawv tua phom loj tom hauv paus tuaj los yeej muaj huv tib si. Mas peb pom tau tias qhov mos tswv loj los muaj, qhov mos tswv me los muaj, phom yeej tseem tawg pig poog ntawm tej li ntag os. Peb saib tej no ces mos tswv thiab foob pob ces yeej tseem pheej tawg thiab yeej tseem pheej tuaj. Qhov no, qhov xov xwm no qhia hais tias cov tub rog Ukraine lawv tab tom yuav los muab cov tub rog Lav Xias uas nyob rau ntawm cheeb tsam chaw hauv Bakhmut uas qhov nej pom no es Lav Xias cov qhov taub los yog cov qhov kwj uas Lav Xias khawb tau no es Lav Xias tuaj mus nkaum rau hauv no. Ces lub sij hawm no cov tub rog Ukraine lawv yuav los mus muab cov tub rog Lav Xias no raws tawm kom tag nrho huv tib si hauv cheeb tsam chaw no mus. Ces peb pom tau tias lawv yeej tseem pheej tua, nyob nyob tua ib phom, nyob nyob tua ib phom, ces phom mas yeej los pheej sib teg sib teg tuaj xwb. Ces peb pom tias cov tub rog Lav Xias ces lawv tsuas yog nkaum thiab pliab hauv tej nyuag qhov uas lawv twb khawb no lawm xwb, koj tawm sab nraud ces yeej tuag xwb rau qhov sab nraud tsis muaj ib yam dab tsi yuav thaiv tau yus li, tsis muaj ntoo tsis muaj pov roob li, ces kawg nkaum rau cov nyuag qhov taub uas lawv twb khawb tau no lawm xwb. Ces peb pom tau tias lub teb chaws no mas yog lub teb chaws du kawg nkaus li na kwv tij sawv daws, du thiab tiaj heev, tsis muaj pov roob, tsis muaj ib yam dab tsi los mus thaiv li. Ces lawv thiaj li yuav tsum tau khawb tej nyuag qhov taub no. Txaus ntshai tiag tiag kwv tij sawv daws, tsis paub tias qhov chaw no lawv twb ua tsov rog tau pes tsawg hnub tuaj lawm. Mas peb pom tau tias cov qhov mos tswv, tej qhov phom uas peb pom raug no mas suav tsis txheeb li los kwv tij sawv daws, dub pes vog li uas peb pom no xwb tiag. Nej saib ob phab ntawm tej nyuag qhov kawb no mas, ub yuav tsuas pom tias nplho nplhiv xwb lauj. Ntshe suav tsis tas li, yog yuav mus tsuj ces yeej tsis muaj ib qho tias yuav xeem rau yus tsuj li lawm mas tuab tiag tiag cov qhov mos tswv no na. Nej saib, twb yog vim li no cov tub rog Lav Xias thiab tub rog Ukraine ib hnub no thiaj li tuag txog pua pua thiab txhiab leej lawm xwb. Txaus ntshai kawg nkaus li na kwv tij sawv daws. Txawm li ntawd los lawv yeej tseem tsis tau nyoo kev ua tsov rog kiag li thiab, tom ntej no haj tseem yuav sib ntaus sib tua hnyav heev kawg nkaus thiab no raws li xov xwm hais na. Raws li xov xwm tau hais lub caij ntuj qhuav uas yog lub caij nplooj ntoo zeeg no mas Lav Xias thiab Ukraine yuav rov qab npaj ib zaug tua muaj ceem kawg nkaus. Mas peb tos saib na, peb tos saib rau tom ntej no saib ob tug yuav los mus sib ntaus sib tua hnyav npaum li cas txuas ntxiv thiab os. Peb saib li no xwb ces tsis tau luag mus ua tsov rog li lawm las, kev ploj kev tuag ces nyob ze yus kawg nkaus li. Koj txawm nkaum rau tej nyuag qhov no los yog cov nyuag mos tswv no poob tsis ncaj xwb, poob ncaj ces yus yeej los suaj kaum kiag hauv li lawm xwb, yeej tsis muaj ib yam dab tsi thaiv tau yus li os. Tsuas yog hais tias lawv tso tuaj es yog tsis ncaj xwb na, yog ncaj ces yeej tuag tas tib si tsis tshuav ib tug li lawm. Mas peb pom tau tias yog zoo li no ces yeej tsis tau kev khi li thiab na. Coj nej los saib tej xov xwm los yog tej kev sib ntaus sib tua no mas txaus ntshai tiag tiag lauj kwv tij Hmoob sawv daws. Peb pom tau tias tej no mas qhov mos tswv mas nplho nplig xwb, phom yeej tseem ib sij phom sij phom nej saib, ib phom ces dhau kiag lub qhov dub nciab no lawm tiag. Txaus ntshai tiag tiag kwv tij Hmoob sawv daws, phom loj mas los muaj, phom me los muaj, tuaj tej lub mos tswv me, tuaj tej lub mos tswv loj kawg li thiab. Tub rog Lav Xias ces tsuas yog nkaum no xwb, tej tuag ces tuag lawm ho tej ciaj los yeej los tsuas pom rhiav rau ub rhiav rau no nkaum lawm xwb lauj. Tsis tau chaw nkaum li, Ukraine tuaj ze dhau lawm. Ces no yog Ukraine lawv tuaj mus tua ces lawv sib du tuaj mus tsom tua xwb tiag. Zoo li tej yawg no ces tuag li lawm. Yeej los cov neeg tuag los yeej muaj, yeej pw pawg lug ntawm tej no li thiab os. Tseem tsis tau tuag thiab, yawg no tseem tsis tau tuag, tseem nti nti taus thiab. Tab sis kuv ntseeg hais tias hauv tej kwj no ces yeej yuav tsum muaj neeg tuag li lawm. Txaus ntshai tiag tiag kwv tij Hmoob sawv daws, kev ua tsov rog no mas txaus rhiab neeg kawg nkaus li lauj. Tseem pheej tua pig poog thiab os, tseem pheej tua thiab os, tsis tau tso tseg li na. Ces raws li qhov xov xwm no tau qhia tuaj ces lawv qhia hais tias cov tub rog Ukraine lawv yuav muab cov tub rog Lav Xias raws kom tawm tag nrho huv tib si hauv cheeb tsam chaw no mus, rau qhov cheeb tsam chaw no yog nyob ze rau hauv cheeb tsam chaw Bakhmut. Cheeb tsam chaw Bakhmut no yog ib qho uas tseem ceeb heev rau teb chaws Ukraine, thiab nws kuj yog ib qho chaw uas tseem ceeb heev rau hauv teb chaws Lav Xias thiab. Twb yog vim li no mas ob lub teb chaws los yog ob thawj no thiaj li tuaj mus sib ntaus sib tua, sib txeeb qhov chaw ntawm Bakhmut no tau ntev kawg nkaus li lawm, tau ob peb lub hlis no los yeej tseem pheej tua nyob rau ntawm qhov no thiab xwb. Yog li ntawd kuv coj peb los mus saib txab xov xwm no los mus xaus li no xwb, kuv coj peb los mus saib xov xwm txuas ntxiv tom ntej no. Raws li txab xov xwm no tau qhia tuaj hais tias Lav Xias tau tua phom loj tuaj mus rau hauv lub teb chaws Ukraine mas muaj rau lub tsev uas nej pom yog cov tsev loj loj es nws muaj ob peb xab li no na, ces cov tsev no yog muaj rau lub uas raug Lav Xias muab tua puas tsuaj ntawd lawm thiab. Thiab txab xov xwm no tau qhia tias muaj peb tug pej xeem tau raug mob, dhau li ntawd muaj ib tug pej xeem tau tuag lawm. Mas tej vaj tsev no mas xov xwm tau qhia tias tej vaj tej tsev no puav leej yog vaj tsev pej xeem xwb, tsis yog vaj tsev nom tswv. Tej laj mej pej xeem lawv nkaum rau hauv no, lawv nyob rau hauv no, lawv ua neej hauv no xwb. Tiam sis Lav Xias tuaj tua ces Lav Xias tsis tsuag ib yam dab tsi li. Txawm yuav yog pej xeem, txawm yuav yog nom tswv, txawm yuav yog tej tsev kawm ntaub kawm ntawv, txawm yuav yog tej tsev kho mob kho nkeeg, tej tsev nyob xwb los Lav Xias yeej xa phom rau, tsuas yog pom vaj pom tsev xwb ces Lav Xias yeej xa phom rau ua nws puas tsuaj tag li uas nej pom no. Mas txab xov xwm no tau qhia tias muaj rau lub tsev uas loj loj li lub no ces tau raug puas tsuaj lawm thiab muaj peb tug tib neeg tau raug mob thiab ib tug tib neeg tau tuag lawm. Mas xov xwm tau qhia tuaj tias Lav Xias yeej rov qab tsom ntsoov rau tej vaj tej tsev uas muaj laj mej pej xeem thiab tsom ntsoov rau pej xeem tej vaj tej tsev tua li no thiab. Mas xov xwm tau qhia tias lub teb chaws Lav Xias yog ib lub teb chaws uas ua kev phem loj kawg nkaus thiab lub siab phem loj kawg nkaus. Tuaj mus tua tsov rog ces tsis yog mus tua tub rog xwb, tiam sis lawv tsom rau tej chaw uas muaj pej xeem nyob tua nkaus nkaus xwb ces thiaj li ua rau vaj tsev thiab laj mej pej xeem raug mob raug nkeeg, raug ploj raug tuag. Mas ib tsoom kwv tij phooj ywg Hmoob sawv daws, raws li peb muab saib tej xov xwm uas tau qhia tuaj no, mas peb yeej pom meej thiab tseeb hais tias teb chaws Lav Xias yog lub uas phem kawg nkaus nyob rau lub ntiaj teb tam sim no thiab. Lub ntiaj teb tam sim no twb muaj kev vam meej mus txog qeb twg lawm, tiam sis hnub no tus nyuag Lav Xias no tuaj mus ua tsov rog nrog rau Ukraine, mas haj tseem tuaj mus tua pej xeem li yav puag thaum ub, yav ntuj qub qab puag thaum ub thiab. No yog txoj kev lim hiam ntawm lub teb chaws Lav Xias uas tuaj mus quab yuam lub teb chaws Ukraine, tuaj mus caij tsuj lub teb chaws Ukraine, es ua rau lub teb chaws Ukraine raug kev puas tsuaj, raug kev ploj kev tuag, raug kev txom nyem li uas peb sawv daws tau pom no. Mas Lav Xias yog ib lub teb chaws uas phem kawg nkaus li kwv tij Hmoob sawv daws. Cheeb tsam los yog cov vaj tsev uas Lav Xias nyuam qhuav tua ntawm no mas yog nyob rau hauv lub xeev Donetsk, nyob rau hauv cheeb tsam xeev Donetsk ces tau raug Lav Xias muab tua puas tsuaj li uas nej pom no lawm tiag. Txaus tu siab kawg nkaus li ib tsoom Hmoob sawv daws, yus yog pej xeem tiam sis nom tswv tuaj ces nom tswv cia li ib xyuam luaj zus yus tua pov tseg huv tib si lawm thiab. Lav Xias mas ces yuav phem tiag tiag lauj kwv tij Hmoob sawv daws. Koom xam mas yeej phem tiag tiag, tsis muaj ib lo lus twg yuav hais tau ntxiv lawm, tsuas yog hais lo lus tias phem thiab lim hiam lawm xwb. Phem txog qib uas phem tau lawm ntag. Kuv coj peb los mus saib tsab xov xwm uas Lav Xias tua pej xeem xaus li ntawm no xwb, kuv coj peb los mus saib tsab xov xwm no txuas ntxiv thiab. Raws li tsab xov xwm no tau qhia tuaj mas ib tug tub rog Lav Xias tau raug ntes, yus heev lawv muab tshawb ces lawv pom tau hais tias nws nqa cov nyuag ntawv uas sau cov tub rog Lav Xias npe thiab tuav cov tub rog Lav Xias tias tuag lawm pes tsawg tug thiab tshuav pes tsawg tug, ces lawv muab tshawb pom daim nyuag ntawv no. Ces lawv qhia nyob rau saum no hais tias hnub xiab 1 lub 3 hlis mas muaj 100 tug tub rog Lav Xias tau mus pib kev sib ntaus sib tua nrog rau Yukhees, ces ntawm 100 tug no na tshuav 16 tug lawm xwb. Tib hnub xwb os, yog hnub xiab 1 lub 3 hlis ntawd ces 100 tug tub rog Lav Xias ces tuag tag nrho tshuav 16 tug lawm xwb. Xov xwm tau qhia ntxiv hais tias hnub xiab 3 lub 3 hlis mas pab tub rog no nws muaj 116 tug, ces lawv mus ua tsov ua rog ces tuag tag nrho lawm, ces tshuav 23 tug lawm xwb. Hnub xiab 4 lub 3 hlis ces muaj ib pab tub rog yog 103 tug thiab, pab no los kuj tuag tag nrho lawm, tshuav li 15 tug lawm thiab xwb. Nyob rau hnub xiab 5 lub 3 hlis dhau los ces muaj ib pab tub rog yog 115 tug thiab, pab no los kuj tuag tag nrho, pab no mas tuag coob kawg, pab no tshuav peb tug xwb. Ces peb pom tau hais tias hnub xiab 1 thiab xiab 3, xiab 4, xiab 5 no mas Lav Xias cov tub rog tuag coob kawg li na. Muaj plaub pab tub rog Lav Xias no mas ib pab no yeej yuav tsum muaj 100 ntau tus, tab sis mas tshuav tsawg tsawg lawm xwb os. Ib hnub no yeej tuag ib pab, ib hnub no yeej tuag ib pab li lawm. Ib pab ces tshuav li kaum ntau leej, ib pab ces tsuas yog tshuav li ob leeg peb leeg lawm xwb. No peb pom tau tias qhov xov xwm no qhia hais tias cov nyuag tub rog Lav Xias no kuj tuag coob kawg nkaus li thiab. Hnub xiab 1 txog xiab 5 xwb ces lawv twb tuag lawm plaub pab tub rog, mas ib pab no yeej yog 100 ntau tug lawm xwb os, mas tuag coob kawg nkaus li thiab. Raws li tsab xov xwm uas lawv ntes tau tus tub rog Lav Xias es lawv muab nws cov nyuag ntaub ntawv tshawb saib ces lawv pom tau tias nws qhia li ntawd tawm tuaj. Peb pom Lav Xias no siab phem heev, xav kom tuag kom tas mus, vim lawv yog lub teb chaws uas tuaj mus tua teb chaws Yukhees xwb, tsis yog Yukhees mus thab lawv tua. Xav kom Lav Xias tuag mus xwb lauj, Lav Xias no phem dhau lawm. Txawm li cas los xij kwv tij Hmoob sawv daws, cia lawv ua tsov rog txuas ntxiv saib nws ho yuav muaj li cas rau tom ntej no thiab. Qhov kawg no kuv yuav coj peb sawv daws los mus saib ib qho xov xwm uas lawv tau qhia tuaj hais txog Lav Xias ua txhaum txoj kev cai nyob rau lub ntiaj teb thiab Lav Xias tua cov me nyuam yaus uas nyob hauv teb chaws Yukhees ntawd saib coob li cas thiab Lav Xias ho tua li cas thiab Lav Xias ho ua txhaum kev cai li cas nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Mas qhov xub thawj tom no na, ces cov ntawv saum no kuv kuj tsis paub lus Meskas zoo thiab, tab sis mas lawv tau sau qhia hais tias kev uas Lav Xias tuaj mus tua rhuav tshem los yog tuaj mus txeeb thiab tuaj mus ua tsov rog mas Lav Xias tau ua txhaum txoj kev cai nyob rau lub ntiaj teb no, mas Lav Xias tau ua txhaum yog 73,500 leej ob zaug. Nyob rau qhov kev Lav Xias tuaj mus tua tsov rog mas txhaum ntau kawg nkaus li kwv tij Hmoob sawv daws. Lav Xias tau ua txhaum nyob rau hauv nqe 438 CC, yog txoj kev cai ua tsov rog nyob rau lub ntiaj teb no, thiab txhaum nyob rau ntawm nqe 437 CC nyob rau lub ntiaj teb no tib yam nkaus. Txhaum nyob rau nqe kev cai hauv ntiaj teb yog 436 tib yam nkaus thiab. Lav Xias txoj kev tuaj mus txeeb lub teb chaws Yukhees thiab tuaj mus ua tsov rog nrog rau Yukhees, mas Lav Xias txhaum lawm 73,500 leej ob zaug uas yog nyob rau hauv nqe kev cai hauv lub ntiaj teb no tsim tseg nyob rau ntawm nqe 436 mus txog ntawm 438 uas lub ntiaj teb no tau tsim tseg hais txog txoj kev ua tsov rog nyob rau lub qab ntuj ntawm no. Qhov tom no yog hais txog Lav Xias ua txhaum rau txoj kev ruaj ntseg rau hauv lub teb lub chaws, mas peb pom tau hais tias Lav Xias ua txhaum rau txoj kev ruaj ntseg nyob rau hauv lub teb lub chaws yog 16,900 leej cuaj zaug. Ces Lav Xias tau ua txhaum txoj kev cai hauv lub ntiaj teb txog ntawm txoj kev ruaj ntseg ces yog ua txhaum ntau npaum li no. Ces nyob rau hauv txoj kev cai ntiaj teb uas luag tau tsim tseg hais txog kev ruaj ntseg nyob rau lub ntiaj teb ces yog nyob rau ntawm nqe 111 thiab nqe 110 uas yog txoj cai nyob rau lub ntiaj teb luag tau tsim tseg txog ntawm txoj kev ruaj ntseg nyob rau lub teb chaws ntawd los yog txoj kev tuav kev ruaj ntseg ntawd, mas Lav Xias tau ua txhaum loj kawg nkaus li. Tus Lav Xias no mas tsim nyog muab nws tua pov tseg ua kom nws txhob muaj lub teb chaws Lav Xias nyob rau lub ntiaj teb no lawm xwb, rau qhov txhaum loj npaum no. Yog laj mej pej xeem txhaum loj npaum no, txhaum ntau npaum no ces qhia tau tias yug tsis ciaj li lawm. Tab sis tam tseeb yog nom yog tswv tiag es nws txawm txhaum li cas los luag ua tsis tau li cas lawm es luag thiaj li cia nws nyob txog puag ta no. Yog ib tug pej xeem es nws mus ua txhaum ntau npaum li no ces tus ntawd kawg tua tuag pov tseg lawm xwb. Kuv ho coj peb los mus saib ib nyuag qhov txuas ntxiv ntawm no hais txog Lav Xias txoj kev los mus tua cov me nyuam yaus nyob rau hauv lub teb chaws Ukraine ntawd. Mas raws li tsab xov xwm no tau qhia tuaj hais tias Lav Xias tau tua cov me nyuam yaus nyob rau hauv teb chaws Ukraine ntawd yog 464 tug, yog cov me nyuam yaus xwb os. Cov no yog cov me nyuam yaus uas tseem noj mis ntawm leej niam xub ntiag es tsis tau paub qab hau dab tsi li. Es Lav Xias tuaj mus tsov rog ces Lav Xias muab tua tuag coob npaum li uas peb pom nyob rau ntawm tus lej no, uas yog 464 tug, yog cov me nyuam yaus uas Lav Xias muab tua tuag thiab tag lub neej txoj sia lawm. Qhov nram no qhia hais tias Lav Xias tua thiab ua rau cov me nyuam yaus raug kev mob kev nkeeg. Cov uas Lav Xias tuaj tsim teeb meem ces Lav Xias tau ua rau 934 tug me nyuam yaus tau raug mob raug nkeeg nyob rau kob tsov rog uas Lav Xias tuaj mus ua no. Coob kawg nkaus li na kwv tij sawv daws. Cov no yog cov me nyuam yaus tsis tau paub qab hau dab tsi xwb, es twb tuag lawm 400 ntau tug, ho cov raug mob raug nkeeg ces twb yog 943 tug, es twb yuav nto 1000 tug. Mas qhov no ntiaj teb yeej tsis txaus siab rau Lav Xias, thiab ntiaj teb yeej hais tias Lav Xias mas yog ib tug uas phem kawg nkaus li thiab. Tej no yog kev txhaum ntawm lub teb chaws Lav Xias tuaj mus tua lub teb chaws Ukraine nyob rau ib lub xyoo dhau los. Mas peb pom tias Lav Xias phem tiag tiag li kwv tij phooj ywg Hmoob sawv daws. Lub teb chaws Lav Xias no ces tsim nyog muab nws tua kom puas tsuaj mus, tsim nyog muab nws tua kom tuag mus, es txhob tseg muaj lub teb chaws Lav Xias no lawm. Kev cai koom xam no mas cas yuav phem ua luaj, xyov yog li cas thiaj li muaj txoj nyuag cai koom xam no nyob rau lub qab ntuj no thiab. Xav kom txoj cai koom xam no yaj ntshis xwb es txhob muaj nyob rau lub ntiaj teb no, thiaj li tsis muaj kev ua tsov ua rog, thiaj li tsis muaj kev ua ntsoj ua ntsuag. Ib tsoom Hmoob sawv daws, tsis hais koj thiab kuv peb sawv daws, txawm yog raug koj raug kuv thiab raug leej twg lawm los yog yus tej me tub me nyuam twb tsis ua txhaum es luag cia li tuaj muab tua ib yam li tua tej tsiaj, tsis hais leej twg los yeej mob siab, yeej yuav tau quaj lub kua muag poob li. Muab saib tej xov xwm no mas peb yeej hlub lub teb chaws Ukraine thiab cov neeg nyob rau lub teb chaws Ukraine ntawd kawg nkaus li lawm. Tsis pom qab yuav hais li cas, ces tsuas yog thov lub ntuj pov hwm pov puag lub teb chaws Ukraine kom lawv tsuas muaj yeej rau tom ntej no xwb. Es thov kom lub ntuj rau txim rau lub nyuag teb chaws Lav Xias ntawd kom nws txhob muaj yeej kob tsov rog nyob rau hauv teb chaws Ukraine. Txawm li cas los xij, ib tsoom kwv tij phooj ywg Hmoob sawv daws, kuv ntseeg tau lawm tias tseem tshuav lub ntiaj teb tej nom tej tswv luag tseem yuav los daws tso tej teeb meem no. Cia peb mam li soj qab taug mloog txuas ntxiv saib xov xwm ho yuav hais li cas rau caij nyoog tom ntej no thiab. Es kuv tsuas coj peb sawv daws los mus soj qab taug mloog xov xwm los mus xaus li ntawm no xwb. Vam thiab cia siab tias ib tsoom Hmoob sawv daws nej tseem yuav tuaj txhawb nqa peb Hmoob Tiam Vim Online tej xov xwm rau tom ntej no thiab. Thaum kawg no thov ua tsaug uas nej tau tuaj koom thiab nej tau tuaj mloog nrog rau peb Hmoob Tiam Vim Online zaj xov xwm thaum pib txog rau thaum xaus. Ua tsaug ntau, peb mam rov qab sib ntsib dua nyob rau lwm zaj xov xwm tom ntej no.